Hello students. Now in this today's video we'll see the slope of a line, the last topic from the fifth lesson, coordinate geometry. Okay, so first definition of slope of line is like this. Slope is nothing but the tan ratio of angle made by a line with the positive direction of x-axis. The positive direction of x-axis, that is the angle made by the line in anti-clockwise direction. If that angle is theta, then its tan ratio, that is tan theta, that gives the slope of that line. Okay, क्या समझ में आया तुम्हारे? क्या अगर एक लाइन दिया है और वो लाइन ने क्या किया है, एक एंगल फॉर्म किया है पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में एक एंगल फॉर्म किया है थीटा, तो वो एंगल का क्या करेंगे हम लोग, टैन रेशियो लेंगे. क्या लेंगे? टैन रेशियो. तो वो जो टैन रेशियो की वैल्यू रहेगी, दैट वैल्यू इज नथिंग बट द स्लोप ऑफ दैट लाइन. फॉर एग्जांपल इफ थीटा इज इक्वल टू 60 डिग्री, थीटा की वैल्यू अगर हमने 60 डिग्री लिए, then slope is equal to tan theta, that is equal to tan 60, and value for tan 60 is root 3. Okay, so slope of that line is root 3, which makes an angle of 60 degree with the positive direction of x-axis. Now second example, if theta is equal to 45 degree, at that time slope is equal to tan theta, and tan theta is nothing but tan 45, and tan 45 is equal to 1. Okay, because tan 45 is 1, and therefore slope of that line, which makes an angle of 45 degree with the positive direction of x-axis. Positive direction बोले तो anti-clockwise direction में. Okay, that slope is equal to 1. Okay, now the second definition is like this. Slope of the line, if line AB is given, A has coordinate x1 y1 and B has coordinate x2 y2. Okay, then slope of that line AB is given by the difference between the y coordinates, that is y2 minus y1 upon x2 minus x1. Okay, this you can write as y1 minus y2 upon x1 minus x2 also. ऐसा भी लिख सकते हो उसको, ठीक है. बट इफ यू राइट लाइक दिस, y1 माइनस y2 अपॉन x2 माइनस x1, अगर ऐसा लिखेंगे तो रॉन्ग हो जाएगा. ओके, अगर न्यूमरेटर में y1 माइनस y2 लिया तो डिनोमिनेटर में भी क्या लेना है तुमको, x1 माइनस x2 लेना. दोनों में से कोई भी एक फॉर्मूला फॉलो करेंगे. ओके, आइदर दिस और दिस, ठीक है, दैट इज योर चॉइस. ठीक है, कभी कभी डाइजेस्ट में ये रहेगा और तुम्हारे 21 आएगी तो उसके अंदर ये फॉर्मूला रहेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना. दोनों में से कोई भी एक फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है, आंसर सेम ही आएगा. ओके, नाउ विल सॉल्व सम एग्जांपल्स. Now the next example from practice set 5.3 is find the slope of the line passing through the given points. Okay, point P has coordinate minus 3 1 and Q has coordinate 5 minus 2. Okay, so coordinates of first point we consider as x1 y1 and second point as a x2 y2, and therefore slope of line PQ is equal to, it will be y1 minus y2 upon x1 minus x2, that is equal to y1 is nothing but 1 minus y2 is minus 2 upon x1, that is minus 3 minus x2, that is 5, that is equal to 1 minus minus plus 2 upon minus 3 minus 5. Same signs are there, so we have to take addition. So 5 plus 3 8, and since both number has minus sign, so answer is minus 8 is equal to 3 upon minus 8, that we can write as minus 3 upon 8. Okay, so this is the slope of line PQ. Yes, any doubt in this? So in this way 6 examples are given in your textbook from practice set 5.3. remaining examples you have to solve. Okay, now come to next example. Second example is determine whether the following points are collinear. यानी जो नीचे 3 पॉइंट्स अपने को गिवन है A, B एंड C, वो तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है कि नहीं वो बताना अपने को. ओके, सो इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, फर्स्ट वी फाइंड द स्लोप ऑफ लाइन AB का स्लोप फाइंड करेंगे. ओके, एंड देन फाइंड स्लोप ऑफ BC एंड चेक वेदर स्लोप ऑफ AB इज इक्वल टू स्लोप ऑफ BC और नॉट. इक्वल आता है कि नहीं वो चेक करने का. ठीक है, इफ इट इज इक्वल, सो वी राइट हियर स्लोप ऑफ लाइन AB इज इक्वल टू स्लोप ऑफ लाइन BC विथ कॉमन पॉइंट B बिटवीन लाइन AB एंड BC. ठीक है, एंड देन वी राइट देयर फॉर द गिवन पॉइंट्स आर कोलिनियर. अगर स्लोप इक्वल आता रहेगा देन ओनली. अगर स्लोप डिफरेंट आता है, सो वी राइट हियर स्लोप ऑफ लाइन AB इज नॉट इक्वल टू स्लोप ऑफ लाइन BC, and therefore the given points are not collinear points. Okay, so
we start for first slope of line AB. So here we write first the coordinates of point A and coordinate of point B. Okay, so we write here slope of line AB. Slope of line AB is equal to, it is y1 minus y2 upon x1 minus x2. So we consider this point as x1 y1 and this point as x2 y2. That is equal to y1, that is minus 1, minus y2 is 1 upon x1, that is minus 1, minus x2 is 0. Okay, so it is equal to minus 1 minus 1, same sign is there. Always take addition, 1 plus 1 2, and since both has minus sign, answer is minus 2 upon minus 1. So this minus minus get cancelled, you will get 2 only. Okay, this is the slope of line AB. Now we write coordinate of point B, which is 0 1, and coordinate of point C, which is 1 3. So consider first point as x1 y1, second point as x2 y2, and therefore slope of line BC, slope of line BC is equal to y1 minus y2 upon x1 minus x2, that is equal to y1, that is 1, minus y2, that is 3, upon x1, that is 0, minus x2, that is 1, is equal to 1 minus 3. 1 minus 3 is minus 2 upon minus 1. Again this minus minus get cancelled and you will get only 2. Okay, very simple. Then we write here, therefore slope of line AB, slope of line AB is equal to slope of line BC, slope of line BC with common point, or we write here, and point B, and point B is the common point. Point B is the common point between line AB and BC, line AB and line BC. Okay, and therefore point B is the common point between line AB and BC. Therefore the given 3 points, therefore the given 3 points A, B and C are collinear. Yes, any doubt in this? No? So in this way, total 6 examples are given, same type. Okay, same you have to solve. Now come to next one. Now the next example is find K if R 1 minus 1 and S minus 2K and the slope of line RS is minus 2. We have to find K. So coordinates of R is given, coordinate of S is given, and slope of RS is given. So we write first formula for slope of RS. Slope of RS is nothing but y1 minus y2 upon x1 minus x2. Now slope of RS is minus 2. So it is minus 2 is equal to, first point you consider as a x1 y1, second point as a x2 y2. So y1 is minus 1, minus y2 is k upon x1, that is 1, minus x2, that is minus 2. Okay, so what you will get? Minus 2 is equal to minus 1 minus k upon 1 minus plus 2. Okay, so you will get minus 2, and this 1 plus 2, that comes 3, है ना? On left hand side it will get multiply here. 3 is equal to minus 1 minus k. So minus 2 3s are 6 is equal to minus 1 minus k. So take this minus k on left hand side, so you will get plus k is equal to this minus 1 as it is, and this minus 6 becomes plus 6, and therefore you will get k is equal to minus 1 plus 6. Different signs are there, we have to take subtraction. 6 minus 1, that is 5, and greater number sign. So this is the required value for k, that is k is equal to 5. Okay, so in this way we have to solve the examples on slope of the line. Okay, so remember these notes. First note is the slope of x-axis and any line parallel to x-axis is 0. जो भी x-axis रहेगा वो x-axis and line parallel to x-axis, वो दोनों का slope जो रहता है वो कैसे रहता है? It is always 0, because on x-axis y coordinate is 0. Y coordinate is always 0. If you take any point on x-axis or you take, okay, then its y coordinate is always 0.
एंड इफ द लाइन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस, अगर वो लाइन पैरेलल है एक्स एक्सिस को, तो उसका वाई कोऑर्डिनेट ये हमेशा इक्वल रहेगा. कैसा रहेगा? इक्वल रहेगा. ओके अगर वो इक्वल आता रहेगा तो बाय डेफिनेशन ऑफ स्लोप ऑफ अ लाइन फॉर्मूला इज y1 माइनस y2, राइट. तो उसके y कोऑर्डिनेट का जब डिफरेंस लेंगे हम लोग, इट इज ऑलवेज जीरो, एंड जीरो अपॉन एनी क्वांटिटी or 0 upon any value, 0 upon any number, that value is always 0, and therefore slope of line x-axis and any line parallel to x-axis is 0. Okay, similarly the slope of y-axis and any line parallel to x-axis y-axis cannot be determined. Why cannot be determined? Because on y-axis x coordinate is always 0, and in formula this is difference between y coordinate divided by difference between x coordinate, but x coordinates are 0 on x-axis, on x-axis, राइट. जीरो रहता है वन, बराबर है. तो एनी वैल्यू डिवाइडेड बाय जीरो कैनॉट बी डिटरमाइन, एंड देयरफॉर द स्लोप ऑफ वाई एक्सिस एंड द लाइन पैरेलल टू वाई एक्सिस कैनॉट बी डिटरमाइन. नाउ इफ टू लाइंस आर पैरेलल, अगर दो लाइंस पैरेलल है देन देयर स्लोप्स आर इक्वल, एंड इफ टू लाइंस हैव इक्वल स्लोप्स, अगर दो लाइंस का स्लोप कैसा है? इक्वल है, देन द टू लाइंस आर पैरेलल लाइंस. ओके सो इसका यूज करके हमको कुछ एग्जांपल्स देखना है. देखो तुम लोग सॉल्व करेंगे इसको. ठीक है. फोर्थ एग्जांपल ऐसा गिवन है कि इफ ए बी एंड सी आर द वर्टिसेस ऑफ ए ट्रायंगल देन फाइंड द स्लोप ऑफ ईच साइड. यू कैन इजीली फाइंड स्लोप ऑफ लाइन ए बी, स्लोप ऑफ साइड ए बी, स्लोप ऑफ साइड बी सी एंड स्लोप ऑफ साइड ए सी. सिंपल फॉर्मूला अप्लाई करने का उसको सॉल्व करेंगे. नाउ फिफ्थ एग्जांपल इज शो दैट ए बी सी डी आर द वर्टिसेस ऑफ ए पैरेललोग्राम. फोर वर्टिसेस आर गिवन ए बी सी एंड डी like this, a b c and d. So first find slope of ab, slope of AB find करो. Okay, then find slope of BC, find slope of CD and find slope of AD. ठीक है. So in parallelogram opposite sides are parallel, and when two sides are parallel, if they have equal slopes, अगर उनका slope equal रहेगा then the two lines are parallel. तो यहाँ पे AB का slope और CD का slope equal मिलेगा. AB का और CD का slope equal आएगा, तुमको चेक करके देखो. ठीक है. If their slopes are equal then the two sides are parallel. Okay, now side BC and side AD have equal slope, and therefore BC is parallel to AD, and therefore ABCD in this quadrilateral opposite sides are parallel, and therefore ABCD are the vertices of a parallelogram. So in this way you have to finish that example. Okay, now find K if PQ is parallel to RS. Coordinates of point PQ and RS is given, PQ and RS, and they are parallel. If they are parallel then their slopes are equal, and therefore in this case the last example is, this is 8th example, you take slope of line PQ is equal to slope of RS. Okay, take cross multiplication and find the value for K. Substitute the formula here, slope of PQ y1 minus y2 upon x1 minus x2. ऐसा करेंगे इसको भी ऐसा ही करेंगे. ठीक है. और लास्ट में क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और K की वैल्यू फाइंड करेंगे. ओके, यू जस्ट ट्राई टू सॉल्व दिस एग्जांपल. अगर कोई डाउट रहेगा यू जस्ट मैसेज मी और राइट इन कमेंट्स, आई विल रिप्लाई सून. ठीक है. सो इन दिस वे वी फिनिश दिस फिफ्थ लेसन, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हियर. ओके, नाउ फ्रॉम टुमारो वी विल स्टार्ट द न्यू लेसन. थैंक यू.